Danki pa keda ku nos i nos ta kontinuá ku mas notisia di Kòrsou. Den otro informe, si tin un situashon ku tin kasi tur siudadano preokupá, ta e echo ku preisnan a subi drástikamente na Kòrsou. Manera gobièrnu a primintí, Minister Ruisando Cijntje, Minister di Ekonomia a tene un rueda di prensa awe den kua el a splika kiko ta pasando. Nos a bin ta konstatá ku preisnan di konteiner rònt mundu ta subiendo entre 48% pa 482%. Esei ta nifiká komo un pais chikitu manera nos ku ta práktikamente nos ta importá tur kos ku ta bini di afó, esei ta hasi ku nos ta vulnerabel na kambionan di preis. Durante kontrolnan nos a bin tuma nota tambe den establesimentunan, kontrolnan ku medio ta hasi, nos a bin tuma nota ku preisnan ta subiendo, anto e ora ei gobièrnu ta a kuminsá hasi investigashonnan pa wak kiko por hasi ku e situashon aki. Supermerkadonan ta hunga un ròl akinan na den supermerkadonan, pero tambe otro establesimentunan tambe nos ta mira ku tin subidanan. Anto e ora nos ta bisa, bon, laga nos ban informá e pueblo di Kòrsou kiko ta orígen di e subidanan aki. Nos tur sa lokual ku a bin ta pasa ku e pandemia di Covid 19, kiko a sosodé for di einanan. Ora Covid 19 a dal aden, el a dal aden rònt mundu i akinan nos a mira skarsedat grandi di produktonan di materia prima. Esei ta trese un dominó efèkt kuné. Dus e ora ei tin mas, komo ta bisa, tin mas pais, tin mas sektor, tin mas kos ku ta bai sufri. Ke asina, un bes ku tin skarsedat di materia prima, skarsedat di otro produktonan tambe ta tuma lugá. Esei ta trese kuné demanda haltu pa paisnan ku ta dependé di importashon. Pasobra no ta Kòrsou so, e otro paisnan grandinan kaminda nos ta importá for dje, tambe ta den skarsedat, anto dor ku Covid a bini, hopi operashon a wòrdu pará, esei ta trese kuné na paisnan tambe tin skarsedat. Seguidamente nos a mira ku paisnan ku ta eksportá no por produsí mas sufisiente stòk di produktonan pa motibu di, entre otro, di lockdown. Nos tur sa, na Kòrsou tambe nos a lockdown, na paisnan grandi afó tambe tin lockdown. Esei a trese kuné un skarsedat grandi i efekto di esaki ta subida di preisnan ku nos a eksperensiá aktualmente. Pues na momento ku tin skarsedat, demanda ta haltu, e paisnan no por produsí mas, tin skarsedat riba merkado, anto esei naturalmente ta trese kuné e ora e inflashon tambe ta bin om de hoek kijken, manera ta bisa. Tabatin mas punto ku Minister Cijntje a trese dilanti, manera skarsedat di container, desaroyo di ruta i tambe preis di krudo ku a subi. Pero kiko gobièrnu ta bai hasi? E minister ta kontestá lo siguiente. Kiko nos ta hasi komo gobièrnu? Pasobra, e realidat ta ku esei ta subi, pero komo gobièrnu nos tin responsabilidat tambe di hasi algu pa kontrolá esaki ku mi ta kere. Banda di kontrolá tambe bin ku sierto medidanan i tambe solushonnan pa asina toch nos por tene e kontrol nesesario i tambe tene e subida aki den nan bisa den geregeld, den kontrol. Nos ta bai oumentá kontrol den supermarket. Esaki ta netamente pa nos por establesé kiko ta pasando ku inderdaad ku ta preisnan ku ta wòrdu na momento ku e preis wòrdu subi ta a base di importashon. Pues si antes nos tabata kontrolá un be pa luna, nos ta bai kontrolá 3 be pa siman. Ku esei nos ta duna tantu nos ta yuda e doñonan di establesimentu, pasobra nan ta bisa kada bes nan ta wòrdu ataká i tambe nos ta yuda e konsumidó pa asina garantisá ku e preis ei ta e preis ku el a paga na importashon. Dus ku no awe bo a kumpra algu pa 5 florin, bo ta bai bin despues 3 dia e mesun produkto a bira 7 florin, despues di 2 dia mas el a bira 9 i despues di un luna e produkto a subi kasi dòbel. Dus esei, ku e kòntròl aki nos ta bai garantisá esaki i nos ta bai tambe publiká tur esakinan via di Fundashon pa Konsumidó. Dus nan lo bai publiká tur e kòntròlnan ku nos ta bai hasi. Tambe nos ta bai sigui e desaroyo internashonal. Esei ta hopi importante pa nos menshoná. Dikon? Nos lo bai sigui eso, pero nos lo bai informá tambe. Nos lo bai informá pa e pueblo sa kon e komportashon ayafonan ta tuma lugá. Hopi bia nos ta haña hopi informashon riba medianan sosial, Pero e informashonnan aki hopi bia no ta korekto òf nan ta parsialmente korekto, anto tin hende ta hunga ku tantu ku preisnan manera nos a mira den supermerkado, photoshop preisnan, krea pániko den komunidat, pero tambe mal informá komunidat. Pero komo gobièrnu nos ta bai sigui e desaroyonan aki mas djaserka, anto nos por informá ya asina e pueblo tambe sa kiko ta pasando. Nos lo bai traha huntu ku Fundashon pa Konsumidó manera mi a bisa wei kaba, pa asina nos por publiká di un un base mas regular e kambionan di preis, si tin kambio i si tin subida, anto asina e konsumidó por sa unda ta mas barata pa e kumpra. I nos tin ku bisa aserka ku nos ta na altura i nos ta bon konsiente ku akinana nos ta papia di merkado liber. Nos tin un merkado liber, nos sa ku e komersiante ta liber pa subi su preis, pero ku e akshon aki konkretamente loke nos ta demostrá si kua komersiante ta di buena fe, kua ta di mala fe, ku nan ta subi nan preis drástikamente. Direktor di Curoil, Yamil Lasten, a splika kiko ta nan ròl awe durante e rueda di prensa. Akinan nos ta splika eigenlijk e ròl den e kadena ku nos ta pará akinan, pasobra no ta normal ku den e kaso aki Curoil ta esun ku ta splika di preis, pasobra nos dor ku tin un separashon di responsabilidatnan semper nos a mantené esaki, pero nos ta aplaudí si e inisiativa di gobièrnu, pasobra mas bo informá e pueblo mas nan por komprondé ki ta pasando den i kiko tur nos ta hasiendo pa nos por tene E prijs ta un tiki den control. Si bo e prome slide, enan nos ta mira cu eigenlijk Curoil su rol ta pa nos importa y distribui productonan petrolero na Corsou. Den e caso aki tur nos compranan ta basa riba nos ta haña factura, e facturanan ta wordo audita y e facturanan audita esey ta bay na BTP y BTP ta calcula den e caso aki e prijsnan. Y PTP ta adviseer gobierno y gobierno ta tuma decision pa e cambio di prijs. Manera señor Boger tambe a splica awor ey, nos tambe a haña masha hopi pregunta, nos a bisa cu nos ta bin cu proyecto di iso container, nos por pasa na e siguiente slide mesora. Anto e proyecto aki lo a baha prijs. Anto esey eigenlijk tabata ta e intencion tambe. Pero prome cu nos bay den esaki mi ta kere ta bon Pa nos tòg bai den tempu i splika tur kos kon el a kana. Señor Minister a informá awor ei ku e efekto ta dor di entre otro Covid, pero mi ta kere nos tin ku bai un tiki mas promé. Nos nos efekto riba preisnan di kombustibel, kombustibel, dus hidrokarburo na Kòrsou, A kuminsá eigenlijk for di 2018 bin ariba, promé ku tempu di Covid. Dikon? Pasobra e tempu ei nos ta kòrda PDVSA a ña den basta problema pa ku beslagennan ku a wòrdu poné riba nan. I for na 2018 nos a bin ripará ku problemanan ku refineria kinan, refineria a stòp di operá. Kiko pasa e ora ei? Curoil a kambia di ripiente di un kompania ku tabata tuma produkto serka refineria bira un kompania ku bo tin ku bai riba merkado i nos a kuminsá importá tur produkto. Esaki ta enteramente un manera otro di hasi negoshi ku ta trese otro gastunan kuné. Den e kontrakt ku PDVSA di 2000 fe promé te ku na 2019 na final kaminda ku PDVSA a bai E kontrakto no a wòrdu verlengd i PDVSA a bai. Curoil i komunidat di Kòrsou no tabata tin niun gastu adishonal pa ku produktonan ora ku nos tabata tuma nos produktonan serka refineria òf ora ku nos ta warda nan etsetera. Nos tabata ta paga un preis all inclusive pa nos produktonan. Mas aleu, Laston ta sigui splika ku gastunan inesperá a bin aserka na momentu ku refineria a stòp di funshoná. Na januari, 1 di januari 2020, den momento ku refineria PDVSA a a stòp di operá, pueblo di Kòrsou i i Curoil eigenlijk a yele diripiente ku gastu, i RDK tambe, un gastu di 8.5 mion florin pa luna, lokual señor Bogaerts tambe di BTP a a ratifiseer awor ei, ku nos mester sak'é den un kaminda. Anto si nos ta kòrda, e ora ei a introdusí e waarborgkomponentenan ku a subi e preis e tempu ei. Curoil kiko nos a hasi? Nos a bisa okey, e proyekto di B tres, ku nos a yama B tres ei, lo tabata un proyekto temporal. Mester sombra nos tabata ta konvensí ku refineria lo haña un operador i esei lo a mesora bai bèk na e situashon ku nos tabata tin promé. Pero lamentablemente esei no a pasa ainda. Nos tur ta keda hopi positivo ku esei lo bai pasa, pero e realidat ta ku nos ta tin e gastu di 8.5 mion florin ei. Anto einanan nos a bini ku e proyekto di ISO Containers kaminda ku un invershon di 3 mion nos a logra bespaar na gastu 30 mion na gastu pa aña. Esaki, dus eigenlijk nos a baha nos gastu mensual di 8.5 mion na ongeveer 5 mion pa luna. E gastu nei ta dos komponente, tin un komponente di fuel den dje, anto tin un komponente di gastunan operashonal ku ta dirèkt relatá i ta bai pa RDK. Na e momento ei, anto esei ta lokual ku hopi hopi orguyo nos a anunsiá tambe di e proyekto di ISO Containers. E intenshon, dus bo mester a mir'é den den e e pueblo mester a mir'é. Pero kiko a pasa? Laga nos bai e siguiente slide. Einan bo ta mira ku nèt, anto señor Bogerts a mi splik'é, nèt, bijvoorbeeld si nos kue un produkto, nos papia awor aki di gas di kushina, e produkto ei, si nos tabata tin un aankoopprijs di 40 sèn, e aankoopprijs a bira 74 sèn. Dus, en prinsipio, en bes di bo a mir'é mesora den e prijs, bo no a mir'é pasobra ta tin un bahada den gastu, pero un subida den bo aankoopprijs. Anto esei a pone ku bo no a mira esaki. Ok, Curoil a bisa nos no ta para ketu. Nos a bini ku proyekto di ISO Container pa nos por wak so tin kosnan ku nos tin den man, tin kosnan ku nos no tin den man. Nos ta para garantia, nos ta sòru pa nos asumí nos ròl pa garantisá suministro pa nos komunidatnan. Pero un subida den merkado internashonal no ta kos ku Curoil tin influensia riba dje. Lokual si nos tin influensia riba dje ta nos gastunan lokal. Netamente ora nos a bini ku ISO Container Project, ta bai bini un vervolg di e ISO Container kaminda nos ta bai amplia mas, kaminda nos ta bai baha gastu mas. Ainda tin den pipeline ku lo tin lo bai start un operador pa nos por bai bek mas gastunan mas abou, pero nos no ta para ketu pasobra nos ta bezig pa awor aki pa traha riba un planta standalone kaminda ku e ora nos por kumpra gas tambe den kaso mi ta usando e ehempel aki mas barata i pueblo di Kòrsou lo por mir'é. Pa mas informashon tokante e rueda di prensa di awe, por wak riba e kanalnan ofisial di gobièrnu. Esaki tabata tur notisia di Kòrsou pa awe. Danki pa bo atenshon. I di e forma aki, televidente i oyente, laga nos pasa pa un korte komersial i ora nos regresá, nos informenan di Boneiru. Keda ku nos.